Báiyain, 31 August 2025 din ibár mazé kintu Cainar mazé uggúa bodda miting óiye. Ze mitingor nam raikké dé ki ítara SCO Summit, yáni Shanghai Cooperation Organization Summit. Ei miting ibá goríbolla bóliyoré becbák ze maincé kintu rai diyé, ére bútore kintu Caina de India loi goróddiya. Zeén niki miting ibár mazé Pakistanor zeggúa raza asé, Shehbaz Sharif, Indiar zeggúa Prime Minister asé Modi, Malaysiar zeggúa ehónor raza asé Anwar Ibrahim, Bormar zeggúa general asé Min Aung Hlaing, Raciar zeggúa president asé Vladimir Putin, ei mochúr mochúr raza iín foijjonto miting ibár mazé attend óiye. Ei miting ibáre kintu Cainar hókumote bicí mochúr torika loiyoré toiyar goijjé. Zeén niki August 2025or mazé Amerikaye kintu Indiar uore 50% foijjonto tax maijjé, tariff lagaiyé. Ze hodún mal Indiattú Amerikar mazé zaibou, ei mal iínottú 50% tax diya foribóu. Yáni ze hodún mal Indiattú zaibou iín ére ar besa no zafán. Kiyá? Kintu Indiattú zodi mal ére zadde óile mal iín Amerikar mazé moónga ói zaiboi. Tói ar Indiar mal Amerikar mazé nosolibóu, tax laga de yíanor zoriya. Tói tax ibá maijjé dé kiyólla? Indiaye Raciattú tel kinibóu hoiyé dé étalla bóliyoré. Bolke e halotor mazé zeggúa Donald Trump asé íbaye bóle sair motto foijjonto Narendra Modiré kol maijjé. Mogor sair motto Narendra Modiye kol nótuléin hoitó saádde. Koloré bóle uldha haçi di félaiyé. E hotá yían Jarmanir uggúa mochúr riportor mazé aiccé dé yían. Tóile kiyólla haçi di félaiyé dé? US loiyoré guccá goríyoré haçi di félaiyé dé. Jun 2025or mazé yó Pakistan ar de Indiar bútore larái soillé dé onorá deikkíla. E larái ibáre kintu hoódde Donald Trumpe ceasefire goráiye dé yían. E larái ibáre bon goijjé dé Donald Trumpe. E sulor mazé bóle Donald Trumpe Indiar zeggúa Narendra Modi asé, íbaré hoódde ki, aññí tuáñrar laráire foijjonto hótom goijjí, tuñí añálla bóliyoré Nobel Prizeor mazé aññí nomination ói fán ekká cúfaric goró na. Donald Trumpe haré hoódde yá? Narendra Modiré. Tóile é kefor mazé Modiye Donald Trumpor hotá yíanoré reject gorí di félaiyé. Tóile yíanttú macór fore July 2025or mazé Donald Trumpe ammátta Indiaré tax mari diyé dé hoddúr, Indiaré tax maijjé dé 25%, Pakistanoré maijjé dé 19%. Bolke Donald Trumpolla bóliyoré Narendra Modi Amerikar mazé zaiyóre foijjonto cúfaric goijjíl maincór muúntu, tuáñra Donald Trumporé president basó, héen hoiyóre. The words of candidate Trump, "अब की बार ट्रंप सरकार।" Mogor Donald Trumpolla bóliyoré Narendra Modiye boóut kissú goijjé. Toódde kintu Donald Trumpe íinoré kíyal nógoré. Zeén niki onorá zodi soódde óile Indiar zekkán Telangana hoiyóre toón asé, é toón yíanor mazé kintu Donald Trumpor nam loiyóre mondir foijjonto banaiyé. Yáni Donald Trumpor zeggúa murti asé, íbaré boóut zone fuza foijjonto goittó. Mogor toódde kintu Donald Trump India loiyóre nóbone. Narendra Modiye aksar beizzoti bordac gorí nofaríyoré Cainar loiyóre gom ói giyói dé yían. Zeén óibou goi, Modiye kintu Donald Trumporé boóut bar support goijjíl, bol dil. Mogor Donald Trumpe kintu aksar íinor niyai noraké. Báiyain, miting ibá gorónor fisé bodda ekkán Indiar adde Cainar rul asé. Kiyólla hoilé 2025or mazé ze sulor mazé Donald Trump uiththé hókumotor mazé, é sular lótiyoré onorá deikkó dé Donald Trumpe India adde Cainaré dhoilla bodhoilla tariff ókkol lagaiyé, tax ókkol maijjé. Ziyánor zoriya kintu din ba din Caina adde Indiar ferecani barát accíl, bolke Indiaré bicí beizzoti goijjé Donald Trumpe. Tóile akír yíanttú lótiyoré Caina adde Indiaye báippe dé ki, oinno oinno Asian decór mazé zeén tará ekkán border loiyóre arekkán border loiyóre milai asé dé dec íine báippe dé ki, añáráttu Europe decóttu neeli aái zagói foribóu. Étolla bóliyoré nize baze dháke dháke ze hodún border ola dec asé, é dec íin miliyóre miting ibá goijjé dé yían. Ei miting ibá úde uggúa miting noó, ei miting ibár mazé ítara hókumote hókumote cacúk fonnáiyo goré. Ze cacúkkuare ítara, é cacúk íba goríbou dé kiyólla, ezzon loi ezzone cócodóri goríbolla bóliyoré. Ekkán dec loi ekkán dec cócodóri goríbolla bóliyoré, cócodóriré torkir nizaibólla bóliyoré, ekkán dec loi arekkán dec hoijja fózzar nogoríbolla bóliyoré. Zeén niki India loiyóre, Caina loiyóre aksar onorá dekó dé ítara hoijja fózzator mazé táke borderor zoriya. Ei mamala yíanor mazé India loi Pakistan loiyóre yó éilla éilla hoijja fózzat iín noó fán. Ítara ítara cántit táke fán, ítara ítara hoijja fózzat node fán. Ei aca goríyoré SCO Summit míthing ibá goijjé dé yá. Esiyan kontrir mazé ze hodún bodhar loiyóre dec asé, é dec íinottú becbák raza ókkol aiccé. Zeén néki añárár zeggúa jenerel Min Aung Hlaing asé, íbayó kíntu aiccé. Ei míthing ibá Cainar zekkán thoón asé, Tianjin, yíanor mazé goijjé dé yá. Míthing ibár mazé Praim Ministar Nerendor Modi, Cainar zeggúa raza asé yá, President Xi Jinping ibá loiyóre hotá hoiyé dé ki, Indiyar adde Cainar bodhar loiyóre zekkán mamala asé, yíanor mazé zar zar limit loiyóre, zar zar bodhar loiyóre, ítara ítara tákon. Maáni yían loiyóre honó hoijja fózzat noófan. Ei míthing ibár mazé Nerendor Modi adde Jenerel Min Aung Hlaingor bútore ítarar zekkán egana goti asé, decór than asé, yíanoré aró doró goríbolla bóliyoré mocuwara goijjé. Tói ítara decór sikiuriti loiyóre, decór bodhar loiyóre yó hotá hoiyé. Ítara có codórire baráibolla bóliyoré hotá hoiyé. Decór kaárunoré baráibolla bóliyoré yó mocuwara goijjé. Praim Ministar Modiye Jenerel Min Aung Hlaingoré mocuwara diyé dé kiyén hoilé, 28 Disembor 2025or mazé tuáñttú hámaha ilekcén gorón saá. Tóile añára míthing ibá loiyóre yián buzí faillám dé, bodharor zekkán mamala asé, zeén néki ek bodharottú arek bodharor mazé manúic fara, ek decóttu arek decór mazé ze hodún manúic fara, bodhar koros goríyoré, tóile yíanor uore yó itará ham goríbou, có codóri ziyán asé yíanoré yó lagatar rakíbou, itará zeggúa mazé meilla matamati de, maramari dibollá báfe, bodharor zoriya, íba yó tóile estop óibo dé dahá zar. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu bídiyo ibá yó bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.